martua ma akkana ubbege hatani debata jalan oppiopsa. Amen. Huria nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus, hatani debata nagabe barita nauli dihita, Lukas bidutolu, ayat sada saha rodi ayat onom, songonom ma didok disi, pas 15 tahun hinarajahon ni Kaisar Tiberius, uju Pontius Pilatus manggonggomi luak Judea, ditikin ya karaja naupaton, si Herodes di luat Galilea, si Filipus dongan nasa ama di luat Iturea dohot Tarakonitis, si Lusanias di luat Abilene, uju si Hannas dohot Kayapas si tuani malim, Roma hatani debata tu si Johannes anak ni si Zakarias di halongonan. Gabi ditopot ibana masadok luat humaliang batang aik Jordan, di jamita homma padidion hamubaon ni roha, laho pasi sahod dosa. Hobar tu natar surat di buku parjamitaon ni panurirang Jesayas. Suara ni nama jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dala di Tuhani, pahornop hamuma si dalananna. Ikon goha donasa rura, jala si parejeto donasa dolok dohok butul-butul. Si patigor do nabekuk jala si pados doson namar buki-buki. Jala idao ni nasa daging do, haluao na siat debata. Olak nido sahakna. Huria nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus, sadarion masuk mahita tu minggu Advent na paduahon. Minggu Advent, 5 minggu na paingotok kita, taringo tu haroro ni Tuhan Yesus Kristus, marhiti hatutubuna, dohot haroro na napaduhalihon, tu portibion. Hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus tu portibion, imalaho paluahon saluhut jolma manusia sia dosa, marhiti hamamatena di hau penarsilang, dohot hababakit na sian hamatean, laos harorona paduhalihon, laho manggonopi haluan tuganup halak na porsea di ibana. Masa torang dope di parningotan, ditikki di si hamek meton, ima ujunan yang ro panggonggomi laho madulu akaluat na nirajaan na, sajumolo doro buah-buah asa adong pangaradeyon, isarani na makulidalan, pados-doso nakadala na marbutul-butul, manggo hiya kadala na marhulbuk kolbong, dohot akaulan na asing dope. Dohot tujuan, asa ujuro panggonggomi i, gabe turema dalan si dalananna. Jala marhite turpukon boy taida, ujudina neng ro Jesus di hati-hai, laho mabuan haluan tu portibion, Johannes padidi naro di jolo songon si totas nabur, asa di parade dalan di Tuhani, ima marhite na majamitahon barita hamubon ni roha, pature dalan di Tuhani, pahorno dalan si dalananna, laho manomu-nomu haroro ni Tuhan si paluay. Jala turpukon, nunga masa 2000 tahun nasalpu, nunga ro Tuhan Yesus Kristus tu portibion, mabuan haluan tu saluhut manusia. Jala partikiata saunari, ima tiki paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus Kristus na paduahlihot tu portibion. Jala partikianon sa sitongna, ima tiki para diriri, makanguluhon haluan, asa unang be manguluhi tadi bagasan gaboli sop di dosa. Laos asa tutuhi tamar haluan, uju ditiki ari na parpudi. Asa uju di portibi, maluah hita sian gonggoman ni sibolis dohot hagiok ni daging, laos ditiki na parpudi, maluah hita sian uhuman hamatea si saleleng ni leleng na, uju di pamasa debata,
tiki panguhuman parpudi. Jala asiasi haluoni nunga delehon Tuhani tu ganup hita jolma sopola martuhor. Alainang peso martuhor dang ganup jolma marna punahon. Alanang penaung tajalo haluoni dang gabe dodopata ita parna puna molo sota ulahon, molo sota hanguluhon, molo sota peok. Ngadilehot Tuhani asiasi haluoni tuhita ganup marsada-sada. Ulota ima asaulo hita makkang uluhossa di ngulutta si ganupari. Ikot tapeo jala ikot domangulu hita di bagasan na saliling marhosa hita di portibion. Asaunang mago asiasi haluani siyang ngulutta. Hatani de batama dok, tiyo manariho, asaunang arong mabuat tupalmi. Saya burjuma ho rasi rasa mate, dungi jala ommu matupal hangoluani. Laos marhite turpukon, dosongon na jinamitahon ni Johannes Padidi ujuro Jesus tu portibion, gabe jamita na mangulu mau tuhita ganuk marsada-sada. Paubahamu marohamuna, paturehamu dala di Tuhani, pahorno pamuda la sidalananna. Asadang saibe holan hudul sajo hita paimahon haroro ni tuhatai. Alai ikut tahoba sido dirita. Taparade rohata. Tapare so dirita bohado ngulu partodiota. Hirapatu do rohata di dalani Tuhani. Ulota ima parede hodala di Tuhani marhite ngulu partodiota. Asa ujuro ibana manutuk pitu ni rohata. Dapok sado-sada dalan naturela hobulusonna, manang dalan na marsuga-suga do, manang dalan na marbutul-butul, manang dalan na margabo, manang dalan na marholbuk-kolbuk. Asamana taatu si dohok tota dohok sitong, ia ngolu ha kristenota, dang ngolu na sa sude ikot Tuhani mangulahon, adong do na ikot kita mangulahon. Ngolu ha kristenon ima parsoran hita dohok Tuhani. Adong na ikok kita mangulahon, jala Tuhani patupahon ulonna. Tabuk kapitu ni rohata dohok polin, ias, dungi maringam ma Jesus Kristus di rohata. Salelem so tabuk kapitu ni rohata, dakke aboy miyan Jesus Kristus di nguluta. Ulahom managabe ulota. Asagabe mangula Jesus Kristus marhite ngulutta, asamian Jesus di ngulutta ganup marsada-sada. Jala asa mangulu jala mangula Jesus Kristus di ngulutta ganupari, masariko taparohahon jala taulahon, jala ikko tututa hangoluhon ganup tiki, songotada ni namarhamubao ngulutta, ima sa tapature dala di Tuhani. Tapahorno dala sidalanan nagalutiki marstor somar sangga-sangga. Asa tubuh tuhatai di ngulutta. Asa rakola parsahalia kita mangaradi majalosa. Songon hau natali. Manang songon lilin natali. Ala ikon ganuptiki dohita marhamu baon. Asamian Jesus Kristus di rohata. Asa tarado ti dirita ganuptiki marhite narade manggis-gis na perlu sigis-gison. Mangobak na perlu siobakon, ikon gohad do na sarura, jala si parejeto do na sadolo do butul-butul, si patigoro do na bekuk jala si padus-doso do na marbuki-buki, sudeo tudosad do, naboy talapati hobar tu hadirion ni ngulutta ganup marsada-sada, akadia na mabenguluta holang siat Tuhani, tasigati be marohata, jala olo hita di pature, olo hita di pauba, asa tutu hita marhamu baon. Dang be marsogo burju, marsogo na manobbo jukat. Ima ha kristenor si paula-ula, na soadong hot hadirion ni roha dohot, hot ni hapor siaon. Ikon gohad do na sarura, Nomor 8, na sumarisi ikon di pago. Nasa nalonga-longa ikod dogohan.
ngulu partodiota na longa-longa na somarisi ikod do di pago. Asa taulahon na kaulahon na tatariko sa lilingon na mabahel longa-longa ngulu partodiota. Boy doi ngulu parsaurata na rosudo Tuhani na sotaradoti na tatarikon. Manangdang hiata jo Tuhani mangatoy nguluta. Hape sa sitong na di ganuptiki riko situturo Tuhani taparnapuna. Iko makatay do hita doho Tuhani ganuptiki marhite to di porbadia. Mololam godang tiki tamarsar doho Tuhani. Molo marsigatung do hita tu Tuhani ganuptiki. Lamuli mangolu partodiota. Lamgo mangolu partodiota. Jaladang murabe hita madabu tu ngolu na somar pakirimon. Ngolu na say holsoan. Juta bolu sama olon ni ngolu. Molo sorong tiki tamarsar do Tuhani. Longa-longa. Lomos mapakilalata ganuptiki. Say mabiar, say holsoan. Saya morong-orong. Manang boy sa jodoh hita. Dang mangargahon hata ni Tuhani ngoluta. Na mabahe ngolu partodiota magale. Pakorhon na. Say mangolu mahite marhite pakilalaad doho pikirata sabing. Manang mangolu mahite marhite nasa hata-hata ni portibion. Di ujung nagabelilu hita. Marupak. Aladang mangolu hita di atas ujahan na tugu. Ima hata ni Tuhani. Alani doriko situtugohan na sarura. Aha pinagaberura di rohata. Na mabahengolu partodiota arilogoon longa-longa. Gabi sumarisi. Ikod do digohi. Mula mahita marlojong madapoto Tuhani. Asa digohi na longa-longay na sumarisii. Taula madoho sa tiyaneko taulahon. Isarani na marsaur doho Tuhani ganuptiki di baga sa kasetiaon. Doho makanguluhok kata ni Tuhani di baga sa kasetiaon jala marsitutu. Asa pirtod dita mangoloy tuhatay. Molo sa taingot marchargers habit tay. Asa unang kosong baterena. Tong masay taingot, mangisi hapor siya Tuhani. Marhite na olo hita sa tiya marsar dohot iba nagaduptiki. Ay sa nagalido hita, molo gota parsaurat dohot Tuhani. Tabay mahata ni Tuhani, gabi ujahan na tugu di sude pargulmiton ni ngoluta. Asa unang adong bainganan ni sibolis. Marhuaso di bagasar rohata. Si parajeto do nasa duluk do butul-butul. Asadang holan nasa rura siguhan. Nasa duluk do butul-butul paikod do para taon. Nasa duluk do butul-butul. Nagabi mga bati Jesus ro tunguluta. Ikod do di padao. Ima akan asay pajulo diri, patibo diri, hagijangon ni roha, ikonaw, aw, situltulor do ijala siyaupon. Ay sudey songon dolo natibo na manukoti Jesus masuk turohata. Hagijangon ni roha, ima pangabat nagogo situtu, asadang ro Jesus turohata. Aladang hea lomo rohani Tuhani, tuaka nagirgir pati boho dirina, tuaka sigijang roha. Jaladolok na sadaon, boy di parata holan marhite hagugoon na tutu si tutu. Ditikiton dolok boy di parata marhite hagugoon ni bom. Alay marhite pangajaryon ni Jesus, dulok boy di paiding marhite haporsyaw. Lapatan na, holan marhite hagugon ni Tuhanido, boy tapaiding dulok hagijangon ni roha diri. Jalaganup hala nang marngolu na baru di bagasan Jesus Kristus, di bagasa tod di porbadia. Tolap doi mga tusi doho tota doho tikos,
musu na maul di taluhon, ima dolok hadiriotta. Diritta do na maul tataluhon. Moloboi tataluhon diritta, umura madalat tadalani, madapottot Tuhani. Molo so marhiti haporsiaon, dang tagamon talupi ta manaluhod dolok ni hadiriotta, hagidjangon ni rohatta. Dang namura pamagohon hagidjangon ni rohai, asagabe marserek ni roha. Dang namura manalpuhon hasalaw ni dongan di bagasan serek ni roha. Alaikon suadahono diri. Ikon marjuang dohita mangulahos sarapot Tuhani. Pamonangon na dohita manaluhor roha hadiriotta. Gabe supang ta mangulu na go dame dohok las ni roha. Kristus mangulu di rohata. Nasa dolo dohok butul-butul. Ikon parejeton. Sipati goror do nabekuk jala sipadus doson na marbukki-bukki. Nabekuk ikon dipatigor. Aha do lapatanna. Taboto do halak nabekuk rohana. Namaralitali rohana. Marsugo di do A. Tokin nai di do B. Marsugo na di do C. Tokin nai di do A. Halak na sutulus. Pamangus. Pergabus, patigor maroha. Mangulu ma di bagasak kabuluson ni roha na tigor, na tulus. Songon na di halamohon ni roha ni Tuhani. Tutudang sabuy di dajol marohata na saibek kuki na maralitaliti. Alay torang doi di ida Tuhani. Say mangulu mahita di bagasan hatuluson ni roha, roha na tigor. Asaro Tuhani tungulutta. Gabe sonang mapakilala atta. Halak na bekuk rohana, dang tagamon hea sonang guluna. Ay holan tunaroro dituju rohana do pikiranna. Asa mangulu mahita di Tuhani. Asa aha pinataula, aha pinatahatahon, taula jala tahatahon may di bagasan hati goran ni Tuhani. Suku matod di porbadia na marmahani rohata dohok ngulutta di ganup tiki, di ganup inganan ise penata adopi, aha penataula, tapatudu ma roha na tigor, roha na bulus, ala argado hita ditobus Tuhani, ta argay may marhite ngulu na tigor marroha, dohok marpangalaho. Say di haholongi Tuhani do akahalak partikor roha. Dilului Tuhani do akahalak na tulus. Naparpudi ima sipadus dosod do akka namar bukki-bukki. Namar bukki-bukki ikod do sipadus doson asalamot dala sidalanan ni Tuhani. Namar lapatan saluhu na ikod diulahod dohok nunut padot manat. Tibaga sa kasatiaw dang marsangga-sangga, dang persahalian, alay marsitorus pawah roha, pature dala di Tuhani, pahorno dala di Tuhani, mangaradoti ngolu partodion asa totong digohi Tuhani, totong mangolu di bagasan serep ni roha, roha na tigor, ganup tikki sa liling mangolu, dang musiman, dang muramu bauba, alay mamilihong ngolu di Tuhani ganup tikki di bagasak kabonaro do habadiaon. Ngulutan ima ngolu na torus rade di pauba Tuhani saha ro di ujung ni ngoluta. Mapurus mahita tu Tuhani. Asaibana na maburi na manopa ngoluta. Gabigo di bagasan ibana. Serek marroha tigor marpangalaho di bagasak kasatiaon. Asa marhite turpukon lam hatus taatusi aharo sasitong na juju ni Tuhani di ngulut tamarhite hatutubu na rotu portibion. Asa marhite gabetai ngok dohok tota Natal dang beholan acara pajojor hosajo. Natal dang holan pagala lilis sajo marbaju na baru sajo dohot akan rustusi. Alay Natal ima nunga tubu tuhatta. Asa taparade rohatta. Tapauba rohatta ganup tiki.
asa tubuh Yesus di ngolutta ganup pari ganup tiki. Natal paingoto kita nang roh Yesus Kristus paluaho kita siya dosa. Asa malua hita siya dosa. Asa taloas Tuhani mangguhi rohata. Tapayas marohata siya nasa butul-butul. Tapatikor rohata asa unang bekuk. Nasa roha na marbulu-bulu di pauli. Roha na madekare di pature. Nariko di pahornop tapahornop. Narikot gohan tagohi. Nariko di rabas tarabas. Nariko di gisgis digisgis. Nariko di gotap do akan narustusi. Nasa nang tarulang di bayas. Asa ujuro Yesus manutuk pitu ni rohata. Ngarade dalan. Rade rohata majalosa. Asa ibana miya di rohata. Asa ibana na mangula, na mangolu, na marhuaso marhite dirita. Ay uboto ado ibana dia na lumehe di ngulutta. Jala dia na lumenggan. Iro di tongos tu ngulutta ganuk marsada-sada. Molo say ruduk ngulutta, say gar rohata, ringgas pehita marminggu tong say sukot, tong say marbekuk, lalak marbutul-butul, lalak say gutur, lalak nang manggori, lalak marhosong, lalak teal, lalak margabus, lalak mangalak manarokata siya tatu tau mardosos songo si maruna-punap, dangarok kamu baon ni roha, asapay marong tiki, tapau ba marohata. Parade dalad di Tuhani, pahorno dalad di Tuhani, palos Tuhani tubuh di rohata, asa di payas, di pauli, di pature, jalamalum marohata laos marulupulup mangoloy manobba Tuhani. Nungari tongos Tuhani ngulu nago las ni roha, dame dohot hati goran tuhita ganuk marsada-sada, marhiti harorona tupor tibion. Ima tahanguluhon, ima tapeyok ganuk tiki, mangulu mahita di bagasak kabonaran dohot habadiaon, taradoti dirita ganuk tiki, hot bonar, hot tigor, hok daulat di jolo ni Tuhani. Say tadok mahuhu taulahon. Jala mangolu di bagasak kaporsyon na tutusi tutu. Say tumo maho Tuhan di rohaku ganup tiki. Peok mangolupku. Gabe si pangoloy di ho. Sahak ro di ujung ni ngolupku. Amin.